Lè kan èngghi mon lambâ' nèka, ya Allah, bhâghus nèka sè makadâ', bânnè è dhunnya mon mangkèn ghâlânon para rabu, mangkèn è Bhângkalan, napa-napa ollè rèng nyarè manto. Kèyaè, kèyaè, è Bhângkalan, sè kèyaè ongghu mon soghi. Mon ta' patè soghi, ta' patè kèyaè. Ongghuwân. Apa ta' parcajâ sampèyan? Apa? Makè la sè ngajhâri ngajhi, makè sè ngajhâri abhâjâng, mon ta' patè soghi. Apa? Mènta tolong jâgâ-jâgân motoron ghentèng. Lè kèng mon soghi rowa. È Bhângkalan, mè' akandhâ' kèyaè. Kholil Yasin nèka kan bânnè kèyaè. Sèttong bâkto kaulâ toman kaonjhângan nèka èberri' ènjhâman bi' orèng ngèbâ mobil Pajero. Pajeroan kaulâ. Mobilla orèng nèka ta' noro' andi'. Kèng kaulâ sè nompa', ghibâ ka pangajiân. Ebbhu, kajâ' sibuk banser para rabu. Pret, pret, ngèbâ sè mèra. Pret. Toron dâri mobil kaulâ, tapel kuda. Ta' ollè asalaman, ta' ollè asalaman, ta' ollè asalaman, ta' ollè asalaman. Kaulâ toron dâri mobil ghi' buru bânnè Pajero. Bi' na'-kana' èco-koco kaulâ. Kena nèka grupan jhuwa, jo. Marè asalaman, asalaman polè, berkah. Kiki, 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 kiki. Ngara nyengghu kancana, kojhâ' penthongnga ngara. Jhelling, Cong. Makè nè'-kènè' rè mon abulu, towa jhâ' pakèng. Ini. Apa tangki jhâ' tèghâ lang-lang ghellâ'. Èkaroyok asalaman, wa towan ta' èbâghi asalaman. Berkah dâri bun bârâ' ka bun tèmor asalaman polè. Sè marè asalaman, asalaman polè. Bâdâ asalaman ghân tello kalè ngara. Huh, para pokro pok kamarèn bi' ko'. Pokok makè dhâddhi kèyaè, mon nè'-kènè' dâ' dârâjhâddhâ sakalè. La jhâ' kaulâ para rabu, ngèbâ mobil Pajero, ebbhu. Kalowar dâri mobil, ètapel kuda. Ta' ollè bâdâ nyèddhing, ta' ollè bâdâ salaman, lèkas, lèkas. Ghibâ ghuli banser. Sampè' dâpa' ka tempat acara ka dâlemma kèyaè nèka. Sèttong bâkto kaulâ kaonjhângan ka Bârâmb Compo' nèka para rabu, polana samalem duwâ' jhâlânna rosak, mon ngèbâ mobil tako' ta' nottot, asepèdaan dân kaulâ. Dhimèn kadhâddhiyân nèka dân kaulâ paghunènga sampè' mangkèn. Haram dâpa' ka acara, towan romana bâdâ è dâ' kaulâ, mè' èsabâk, korang dhiddhi' ètabrak towan romana bân sepèda. Ta' èna-karèna kaulâ. Polana bi' towan romana ta' èna-karèna, entara ka tokang parkir, "Ka', ta' langkong sepèda kaulâ jhâ' bâ' ka dâlem, ghibâ è lowar. Mon bâ' ka dâlem tako' dhâggi' pan kalowara ta' bisa bi' sepèda laèn." Pa' nyambit tokang parkirra, "Pa' ka dâlem, Cong, pa' ka dâlem, Cong, pa' ka dâlem." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhiri wa aqamas salata wa ataz zakata wa lam yakhsha illallah. Fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Shadaqallahul azim. Masyarakat, utamanya sè nyeppowè dhisa Bâto Kerbuy, èngghi ka'dinto Ibu Wulandari beserta seluruh aparatur dhisa. Utamaèpon sè nyeppowè dusun Bencè' Bârâ' èngghi. Bân sadhâjâ para rabu hadirin hadirat, jamaah Masjid Nurut Taqwa, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah è kasempatan mangkèn ètakdir apolong alèngghi è tempat sè palèng molja, è acara sè sanget molja, Apolong kalabân orèng-orèng sè èmoljâ'aghi Allah. Samoghâ'â kalabân kamoljâ'ân sè èkel-tèkel ka'dinto para rabu, kaulâ bân ajunan bânnè coma èpamoljâ è dhunnya, tapè sampè' ka akhèrat, pagghun èpapolong kalabân orèng-orèng moljâ dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridhoèpon Allah. Amin. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè moljâ Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto, samoghâ'â dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan èbhâkta bi' Nabi Muhammad kalabân syafa'atta. Amin. Sehingga kalabân syafa'at ka'dinto kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' panassa apoy naraka. Amin. Kalabân syafa'at ka'dinto kaulâ bân ajunan bhâkal maso' sowarghâ tanpa ètong-bitong amalla. Amin, Allahumma. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, bâdâ empa' parkara sè empa' ka'dinto èako bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ empa' parkara sè empa' ka'dinto èako bi' Allah. Padahal sadhâjâ sè bâdâ è langngè' bân è bhumè ka'dinto kaagunganna Ghustè sadhâjâ. Tapè sè empa' nèka ghi' èako bi' Allah. Nèka kan ca'èpon na'-kana' ngajhi tahsilul hasil nèka. Jhâ' rèngan la dhing Allah, bi' Allah ghi' èako. Lha, ca'èpon Al-Qur'an, "Lillahi mulkus samawati wal ardi yakhluqu ma yasha'." Lah, sè ngaratonè langngè' bhumè nè Allah. Sadhâjâ nèka kaagunganna Allah. Lah, tapè empa' parkara nèka èako bi' Allah. Hadirin, ada satu kitab namanya Is'afu Ahlil Iman. Neng kitab nèka ada satu pendapat yang dikemukakan oleh Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti. Ca'èpon dhâbuna Imam Suyuti, "Mon bâdâ bhârâng nèka èako bi' Allah, maka nèka nunju'aghi sakèng dhâri moljâna bhârâng nèka para rabu." Napa'a saos sè èako bi' Allah, nèka sakèng dhâri moljâna bhârâng, mangkana bi' Allah bâ èako. Karna napa'a saos mon la ahubungan kalabân bhârâng moljâ, noro' moljâ. Lerres, lerres. Èlmo nèka palèng moljâ. Napa'a saos sè ahubungan bân èlmo noro' moljâ. "Wa kullu ma yata'allaqu bil ilmi syarif, syarifun indallah." Mon la ro'-noro' ka èlmo nèka moljâ. Sè moljâ èlmo. Kèng sèra'a saos sè ro'-noro' ka èlmo para rabu noro' moljâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Semma' ka kèyaè èmoljâ'aghi jhughân. Mangkana ca'èpon rèng Madhurâ, mon semma' ka orèng ajhuwâl mènnya' makè ta' mellè ro'om. Mon semma' ka orèng bâr-obbhârân makè ta' èkello' anga', ameng. Ma' langsung tara ka anga' kakè, yu. Lebur rèng dinna' nè langsung anga'. Mon semma' ka apoy nèka bânnè anga' bulâ, yu. Allahumma sholli ala Muhammad. Kaulâ toman katamoyan nyai dhâri Lumajang. Pas matabâr manamoyya ka compo'. Oh, kasokan, Nyai, ca'na kaulâ. Nya' ngonjhâng belum tentu bisa, pas matabâr entara. Oh, bu, kojâ' sè asa'-massa' asiap untuk sè rabuwâ nyai di Lumajang nèka. Wa'-buwâ'ân èbelli, ko' ajâm para rabu sè èsadhiyâ'aghi, ko' sapè. Kapan dâpa' nyaèna ta' adhâ'âr sè noro' dâ' karèna pa-apa. Pokok mon la hubungan bân sè moljâ nèka noro' moljâ. Nèka jhâ' sakènga sè noro' entar bâriyâ haram ta' èberri'i ngakan lèka mon parlo. Berhubung noro' nyaè, adâ' dhing nyaè nè paghemmedhâ sakalè. Nèka mon la ro'-noro' ka bhârâng bhâghus, nèka noro' bhâghus. Ponapa sè empa' ka'dinto para rabu? Sè èako bi' Allah, sè nomer sèttong nèka, èbârâ' ajunan nè, masjid nèka èdhâbuwâghi Baitullah, romana Ghustè. Sadhâjâ masjid nèka romana Allah. Padahal Allah ka'dinto para rabu, nèka kan iskal mon masjid èkabâlâ dâlem Allah. Nomer sèttong, Allah nèka ta' bhuto tempat. Nomer duwâ', mè' ghi' èako bi' Allah jhâ' kabbhi sè bâdâ è langngè' bân bhumè nèka ghâdhuwânna Ghustè. Ma' èako roma bi' Allah. Karna sakèng dâri moljâna masjid para rabu. Mangkana neng Al-Qur'an, ketika Nabi Ibrahim adu'a, "Inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram." Ya Allah, dân kaulâ matoro' na' poto. Biwadin, è sèttong jhurang, ghairi dzi zar'in, sè tadâ' bu-tombu'na sakalè. Tapè tempat nèka makè tadâ' bu-tombu'na. Inda baitikal muharram, è seddhi'eng dâlemma ajunan. Nèka dâlemma ajunan, budiyân nèka, nèka dâlemma ajunan. Ma' dâlemma Allah, ya Allah, ta' bhuto tempat nèka. Sakèng dâri moljâna masjid para rabu. Inda baitikal muharram. Dân kaulâ matoro' ana' è sèttong jhurang, sè jhurang ka'dinto tadâ' bu-tombuwân sama sakalè, Pangèran. Tapè tempat ka'dinto dâlemma ajunan. Èsabâi ka'dinto ana' dân kaulâ. Ma' èsabâi kanto. Rabbana liyuqimus shalah. Ma'lè ana' dân kaulâ nèka pagghun asolat dâ' ka ajunan. Nèka Nabi Ibrahim para rabu. Dhâddhi, dhimèn Ka'bah ka'dissa' lakar jhurang, mangkana ajunan sè toman dâpa' kassa' kan pas è bâbâ, palèng bun bâbâ Ka'bah nèka. Èdu'aaghina dhâr dâpa'a kabbhi. Mandhâr dâpa'a ka Mekkah Madinah kabbhi. Sè hadir mandhâr dâpa'a ka Mekkah Madinah kabbhi. Mandhâr ta' karowa dâpa', mandhâr hajjiyâ. Kaulâ marè dâpa' soalla kèng. Coba, pentong bi' ko' marèn kakè, yo. Co-ngoco rèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Terro dâpa'a ka Mekkah Madinah. Pèssèna long-polong. Embiyan mon aziarah ka orèng dâteng di Mekkah, ro jhâ' mènta kodhung, mènta du'a. Rèng dinna' rè tara kari dâteng di Mekkah, wah, kodhung sè èpènta. Jhâ' la kaoleman kapètto lèr-kèlèran, molè ghi' ta' dâpa' ka bengkona, pas ambu è bâbâna pao, pas èbukka' attassa èsalongkar. Apa dhing kakè, Lè'? Andi' cella' bân dupai, ko'. Dhing kakè, Bu'? Haram andi' ollè sarimi duwâ', èko. Wah, adduwân lè-ollè. Mènta du'a, Bu', mènta du'a. Pas mon èberri' aèng Zamzam, ca'èpon ulama, jhâ' kor dhâ'âr. Karna bâdâ dhâbuna Nabi Muhammad, "Ma'u Zamzam lima syuriba lah." Aèng Zamzam nèka tergantung niyatta orèng sè ngènom. Orèng sè adhâ'âr aèng Zamzam pas asajjhâ, sajjhâna nèka bi' Allah bhâkal èpatekka. Dhâddhi, mon parèngè aèng Zamzam, jhâ' kor dhâ'âr, "Ya Allah, kalabân barokana Zamzam padâpa'aghi dân kaulâ ka Mekkah Madinah, kalabân barokana Zamzam dân kaulâ pabârâssaghi panyakèt dhâhir, panyakèt batin." Mon marè sajjhâ, bismillah. Ènom nèka èkatekka, karna bâdâ dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ma'u Zamzam lima syuriba lah." Pas ajâwâb rèng Bâto Kerbuy, Bâto Kerbuy ghi. Ocang saprakan, ha, ko' bâlâmbâ' bân ngènom aèng Zamzam asajjhâ mè' ta' lem tekka. Bânnè hadis sè kalèro. Aèng Zamzam majâ camporan, Bu. Mon aèng Zamzam camporan, yâ ta' mentè jhâ' dhingghâna campor bâ' aèng Bâto Kerbuy. Yâ, mangkana pa ta' ècampor, jhâ' mangkèn jata nèng 5 liter, Ka'. Sè aziarah dhu dhisa, yâ ètotta' ghâllu medrum. Aè tambâi bânnè aèng sannyo dâi. Alhamdulillah, bânnè karo ènoma orèng, makè ènoma sapè cokop. Bâ ma' dhing empiyan, dhi' ghulâ compo', haram ècampor kèya bi' ghulâ. Bâ ta' ècampor, jhâ' ngèbâ nèng 10 liter, pas nyandhâ cè' bânnya'na, campor kata. Alhamdulillah, bânnya' karèna mangkèn. Pola mènta'a ka roma. Orèng paghi' ngoca'a, "Wah, entar sè ro sè teppa' aèng Zamzam camporan." Njâwâb mon bi' ghulâ, "Mon terro sè ta' acampor, ongghâ dhibi' ka Mekka." Yâ, lakè ngambâ' dâtengnga, lakè bânnya' komentar. Allahumma sholli ala Muhammad. "Inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus shalah." Nèka, mon nabbhi-nabbhi lambâ' nèka sè èpènta nèka na' poto ma' lè abhâjâng. Ma' lè abhâjâng. Nabbhi Ibrahim nèka. Pottrana ma' lè abhâjâng. Mala du'ana, "Rabbij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati." Ya Allah, dân ghulâ padhâddhiyâghi orèng sè ajhumennengngaghi bhâjâng. Bânnè karo ghulâ. "Wa min dzurriyyati," na' poto polè. Lambâ' nèka sè èkarèna na' poto nèka tako' ta' ibâdâ. Nabbhi Yakub padâ. "Am kuntum syuhada'a idh hadara Ya'qubal mautu idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di?" Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. La Nabbhi Yakub pan sèdhâ, "Cong, sèngko' matèya, Na'. Sèngko' abâliyâ ka Allah. Bâri'-bâri' mon kakè sala, engko' sè mateppa'. Bâri'-bâri' mon kakè lopot, engko' sè malaè. Satèngko' matèya, Na'. Mon engko' matè, kakè pagghun nyembhâ ka Allah." Èjâwâb bi' pottrana, "Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun." Èngghi, Pa'. Ajunan sèdhâ ghulâ pagghun ta' kèra aobâ, pagghun nyembhâ Pangèran ajunan. Pangèranna rèng seppona ajunan, Pangèranna Nabbhi Ibrahim bân Nabbhi Ismail bân Nabbhi Ishak, "Wa nahnu lahu muslimun." Bâ mon mangkèn para rabu, mon rèng towa para' matèya, sè èpèkkèr bânnè na' poto ibâdâ ta' ibâdâ, sè èpèkkèr tako' ana' mellas. Èngghi, kan? Coba sampèyan, mon kè' sakè'en, "Ya Allah, ko' bânnè kèng tako' matè, kana'. Kèng ta' ngennè' rowa mon adâ' engko', wah, dâ' remma, dâ'." Kan nèka sè èpèkkèr, ta' èngghi? Jhâu bân lambâ', Ka'. Jhâu. Mon lambâ' ta' osa zamanna Nabbhi. Zaman dân ghulâ lambâ' ghi' kènè', lambâ' ghulâ ghi' kènè'. Mangkèn kan pagghun kènè'. Nè' pamolè kadâ' nè. Co-ngocom, yâ. La lambâ' ghulâ ghi' kènè' saos mon bâdâ orèng nyarè manto nèka lè, Pak. Bâdâ orèng nyarè manto, orèng lakè'. Rèng lakè' mènta rèng binè'. Sè ètanya'aghi bi' kalowargana sè binè', tokang ngajhi Qur'an. Ana'na rèng dhâr-bhendhâr. Ana'na sapa? Sè èurus rèng towana ana'na sapa? Nomer duwâ' tokang ngajhi napa bhunten? Mangkèn mon bâdâ rèng lakè' mènta rèng binè', alako apa? Tapè è Bhângkalan, è Bhângkalan. Mon è kanto lo' ngoca'a polana sara'an, Ka'. Nèka è Bhângkalan, Bhângkalan. Apa? Lah, ta' kandhâ orèng. Atanya'a ka sè hadir nè. Bu', empèyan mon èpatabâri, empèyan bhujâng, empèyan patabâri rèng duwâ' rèng lakè'. Sèttong sè lakè' ghânteng, kèng mèskèn. Sèttongnga jhubâ', kèng soghi. Mèlè sè jhubâ' apa sè ghânteng? Pakajâ korang kompak. Ghânteng, kèng malarat. Jhubâ', kèng soghi. Mèlè sè ghânteng apa sè jhubâ'? Mèreng sampèyan, Ka'? Mè' ontong ko' lo' abinè dâ' enna'. Jhâ' nongè paghâdhi ka BMT ko'. Allah. Dina makè jhubâ' kor soghi ko', Ka'. Adhu, makè la jhubâ' kor soghi ngupload status. Cinta itu datang bukan hanya karena alasan tampan, tapi siapa yang bisa memberikan rasa nyaman. Yo. Ta' nyaman mon nompa' ribon. Allahumma sholli ala Muhammad. Napa? Anyanyi. Pola ngonjhânga Burudin kèng teppa' ka engko' dinna'. Arè masjid, rayu. Èbahas kabâlâ romana Allah, dâlem Allah ghi' ta' malè soro anyanyi rè, Ka'. Hu, teppa' karè ngapa dinna' rè pacè' sarana ghâllu. Sebel deh. Allahumma sholli ala Muhammad. Lè kan èngghi mon lambâ' nèka. Ya Allah, bhâghus nèka sè makadâ', bânnè dhunnya mon mangkèn ghâlânon para rabu. Mangkèn, è Bhângkalan. Napa-napa ollè rèng nyarè manto. Kèyaè, kèyaè, è Bhângkalan. Sè kèyaè ongghu mon soghi. Mon ta' patè soghi, ta' patè kèyaè. Ongghuwân. Apa ta' parcajâ sampèyan? Apa, makè la sè ngajhâri ngajhi, makè sè ngajhâri abhâjâng, mon ta' patè soghi. Apa, mènta tolong jâgâ-jâgân motoron ghentèng. Lha kèng mon soghi rowa. È Bhângkalan, mè' akandhâ'â kèyaè. Kholil Yasin nèka kan bânnè kèyaè. Sèttong bâkto kaulâ toman kaonjhângan nèka èberri' ènjhâman bi' orèng ngèbâ mobil Pajero. Pajeroan kaulâ. Mobilla orèng nèka ta' noro' andi'. Kèng kaulâ sè nompa', ghibâ ka pangajiân. Ebbhu, kajâ' sibuk Banser para rabu. Pret, pret, ngèbâ sè mèra. Pret. Toron dâri mobil kaulâ, tapel kuda, ta' ollè asalaman, ta' ollè asalaman, ta' ollè asalaman, ta' ollè asalaman. Kaulâ toron dâri mobil ghi' buru bânnè Pajero, bi' na'-kana' èco-koco kaulâ. Kennèng nèka, gruban juwa, jo. Marè asalaman, asalaman polè, buru ka. Kik, kik, kik. Ngara nyengghu kancana, ko' jhâ' penthong ngara. Jhelling, Cong. Maghi nè'-kènè' rè mon abulu, towa jhâ' pakèng. Ini. Apa tangki jhâ' tèghâ lang-lang ghellâ'. Èkaroyok asalaman, wa towan ta' èbâghi asalaman. Berka' dâri bun bârâ' ka bun tèmor asalaman polè. Sè marè asalaman, asalaman polè. Bâdâ asalaman ghân tello kalè ngara. Huh, para pokro pok kamarèn bi' ko'. Pokok maghi dhâddhi kèyaè, mon nè'-kènè' dâ' dârâjhâddhâ sakalè. La jhâ' ghulâ para rabu, ngèbâ mobil Pajero, ebbhu. Kalowar dâri mobil, ètapel kuda. Ta' ollè bâdâ nyèddhing, ta' ollè bâdâ salaman, lèkas, lèkas. Ghibâ ghulâ Banser. Sampè' dâpa' ka tempat acara ka dâlemma kèyaè nèka. Sèttong bâkto ghulâ kaonjhângan ka Bârâmb Compo' nèka para rabu, polana samalem duwâ' jhâlânna rosak, mon ngèbâ mobil tako' ta' nottot, ta' asapèdaan dân ghulâ. Dhimèn kadhâddhiyân nèka dân ghulâ paghunènga sampè' mangkèn. Haram dâpa' ka acara, towan romana bâdâ è dâ' ghulâ, mè' èsabâk, korang dhiddhi' ètabrak towan romana bân sapèda. Ta' èna-karèna ghulâ. Polana bi' towan romana ta' èna-karèna, entara ka tokang parkir. "Ka', ta' langkong sapèda ghulâ jhâ' bâ' ka dâlem, ghibâ è lowar. Mon bâ' ka dâlem tako' dhâggi' pan kalowara ta' bisa bi' sapèda laèn." Pa' nyambit tokang parkirra, "Pa' ka dâlem, Cong, pa' ka dâlem, Cong, pa' ka dâlem." Nyeggu panaken ngara. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon sè partama para rabu masjid. Dhâddhi ca'èpon Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti, "Li syarafihi," karna moljâna parkara ka'dinto para rabu, mangkana ènisbataghi, èsandhârraghi dâ' ajunan Allah Subhanahu, sehingga sadhâjâ masjid sè bâdâ è alam dhunnya ka'dinto èdhâbuwâghi masjiddhâ Allah otabâ dâlemma Allah. Mangkana ayatta, "Innama ya'muru masajidallah." Innama angèng pastèna. Innama nèka adatu hasrin, coma. Ya'muru masajidallah, orèng sè abângon masjiddhâ Allah. Sè abângon masjid nèka bâdâ duwâ', bâdâ pembangunan secara hissi, bâdâ pembangunan secara maknawi. Pembangunan hissi nèka masjiddhâ ècor, masjiddhâ ècèt, masjiddhâ èpasèngè kaca, èkeramik, nèka pembangunan hissi nyamana. Bâdâ pembangunan secara maknawi, al-imaratu ma'nan. Masjiddhâ ampon bâdâ, masjiddhâ la dhâddhi, pas èyessè'è kalabân pangajiân, kalabân dzikir, kalabân ibadah kadhi mangkèn, nèka maso' abângon masjid, wâ'-duwâ'âng nèka padâ èjamin maso' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Para rabu, hebatta dân ghulâ kanto Masjid At-Taqwa nèka jhâ' obâ nèka. Sadhâjâ para masyayikh èsabâ' è bâbâ, ta' èsabâ' è masjid. Nèka saè nèka jhâ' obâ nèka. Apa napa sabâb? Karna mon èsabâ' è masjid para rabu, pah, kèyaè èsabâ' è masjid, ètemmonè bâdâ sè mangghi'i. Nèka ta' mungkin salama pangajiân pas ta' aroko' sadhâjâ, pagghun bâdâ sè aroko' è masjid. Bhender? Lha mangkèn nèka berarti nunju'aghi panitia nèka cerdas, panitia nèka alèm, nèka ma'lè ètèndhâ bi' masjid-masjid sè laèn, bahwa mon bâdâ acara è masjid ta' langkong para masyayikh bân sè mangghi jhâ' sabâ' è masjid. Karna mon pa' jhâm èsoro jhâ' aroko' sakalè, mon teppa' ka sè mato, ta' mampu maghi ghulâ, Ka'. Bhender, bhender. Mangkana alhamdulillah. Lha orèng aroko' è masjid nèka para rabu. Nèka ca'èpon ulama, èka su'ul khotimah, èka waris sèdhâ, ta' ngèbâ iman Islam. Mandhâr kaulâ bân ajunan salameddhâ. Mandhâr kaulâ bân ajunan èpasalameddhâ. Bâdâ sanga', kan? Sè èkobâtèrè sèdhâ su'ul khotimah. "Yukhsha ala khitami man takallama halal adzani au asa'a muslima, au aqqa aslan au ta'ata khamra, au istakhaffa fis sholati amra. Wa zida man yashrabu lid-dukhani muntashiqan fi majlisil Qur'ani." أو أكل الربا ومالا لليتيم ظلما ومن يفر من كل عالم. Sanga' sè èkabâri' sèdhâ dâlem kabâdâ'ân ta' nyango iman Islam. Sala sèttongnga sè sanga' nèka orèng sè aroko' para rabu è majelis Al-Qur'an. Ca'èpon ulama sè laèn, bânnè coma aroko' è majelis Al-Qur'an, aroko' è masjid nèka jhughân èkobâtèrè matè bi ghairi iman, èkasèdhâ dâlem kabâdâ'ân ta' asango iman Islam. Alhamdulillah, bâto kerbuy aman malem mangkèn karna tadâ' sè aroko' è masjid. Allahumma. Mon è tanèyan, ta' napa. Kèng mon è masjid makè dhâk-kodhâk nèka ta' ollè. Iyâ sè la terlanjur aroko' sè ta' onèng dâri sapora'a. Mangkèn kan la onèng, mon sè la onèng, maka kabudi mangkèn nèka torè jhâ' aroko' è masjid. Iyâ sè pentèng ghulâ madâpa' para rabu, ètoro' sakalangkong, ta' ètoro' ta' pa-apa, jhâ' sampèyan bânnè sapopo ghulâ. Kèng insyaallah ètoro', tèngghi, Ka'. Jhâ' ghulâ kèng niyat madâpa' hokomma Allah, mandhâr padâ'â salamet, mandhâr padâ'â bhâjrâ. Allahumma. Mala neng kètab nèka èbahas para rabu. Orèng ka'dinto adhâ'âr bhâbâng potè, pas maso' ka masjid nèka hokomma makro. Karna bhâbâng potè nèka termaso' dzi rihin karih, termaso' bâu sè ta' nyaman, dhâddhi aganggu ka orèng laèn. Dhâddhi mon marè adhâ'âr bhâbâng potè, basol, pas maso' ka masjid nèka makro hokomma. Karna sè èdhâ'âr nèka termaso' dzi rihin karih, bhârâng sè bâuna ta' nyaman, bâu nyengngat sè aganggu ka orèng laèn. Sementara aroko' bi' ulama nèka èharamaghi. Salah satunya yang mengharamkan adalah Asy-Syaikh Ismail Osman Az-Zain. Rèng seppona Syekh Muhammad sè biyasa ka Indonesia nèka. Bâdâ sèttong kètab nyamana kètab Qurratul Ain. Neng kètab nèka èbahas bahwa aroko' è masjid nèka hokomma haram para rabu. Ulama nèka bâdâ sè iskal ghi' nèngan. Ma' bisa haram aroko' è masjid? Jhâ' rèngan bhâng potè, bâuna bhâng potè saos ka'dinto hokomma coma makro. La bhâng potè bân roko' kan pagghun ta' nyamanan bhâng potè. Kodhuna mon bhâng potè nèka makro, roko' nèka kodhu è bâbâna makro. Kodhuna ta' makro la ka roko' nè. Karna bâuna roko' nèka è bâbâna bhâng potè, pagghun ta' nyamanan bhâng potè. Mala mangkèn bâdâ roko' sè ro'om kassa. Aèssè cèngè ro. Nah? Èngghi, ta' èngghi aèssè cèngè, aèssè bujâ jâ sana. Lha kassa kan ro'om. Dhâddhi kodhuna mon adhâ'âr bhâng potè nèka èghibâ ka masjid makro gara-gara bâuna. Kodhuna mon aroko' aèssè cèngè kassa sonnat, jhâ' ro'om bâuna. Kodhuna kan sanèka. Èjâwâb bi' ulama, apa-napa aroko' nèka mè' pagghun haram? Karna roko' nèka bânnè coma abahas masalah bâu, tapè aroko' è masjid nèka èangghep istihza'an wa ihanatan lil masjid, èangghep ngènthèngngaghi bân nangèna masjid, sè ka'dimma masjid ka'dinto dâlemma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' osa dâlemma Allah, Ka'. Acabis ka dâlemma kèyaè ajunan. Kèyaè ta' aroko' sampèyan pas ko'-roko'an, nè. Ghu ta' kèra-pèkkèran sampèyan. Èngghi, kan? Aroko' è dâlemma kèyaè saos ghulâ bân ajunan nèka ta' saè para rabu. Pas kadhi napa aroko' è dâlemma Allah. Sapora-sapora ta' langkong, jhâ' nèka hokom parlo èkabâlâ. Èngghi, Ka'? Sampèyan palèman è kantor ghi' pas adhâbu, jhâ' onjhâng polè gung-sènggungan. Bânnè nyènggung, arè nyamana nabrak rè, Ka'. Mon nyènggung dhi'-dhiddhi' rowa, èngghi kan kodhu padâ pa jhâ' nèka hokom para rabu. Masalah ètoro' ta' ètoro' kasokan hidayana Allah, dhâggi' ètoro' sakalangkong, ta' ètoro' ta' pa-apa, jhâ' kobhurânna sampèyan ta' kèra apolong bân kobhurân ghulâ. Kèng insyaallah sadhâjâ sè hadir nèka bhâkal atoro' kabbhi, karna ka'dinto bânnè ca'na ghulâ, ka'dinto ca'èpon hokom, mandhâr dhâddhi lan-jhâlân kasalameddhân, mandhâr dhâddhi lan-jhâlân bhâjrâ. Amin, Allahumma. Sehingga ketika masjid ka'dinto molja para rabu, buktèna jhâ' molja masjid ka'dinto èako bi' ajunan Allah. Maka sèra saos sè ma'-masemma' dâ' ka masjid, maka kaulâ bân ajunan bhâkal noro' molja jhughân. Amin. Amin. Allahumma. Sèra saos sè bâdâ ta'alluq, sèra saos sè bâdâ hubungan kalabân masjid, maka kaulâ bân ajunan bhâkal molja è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma. Mangkana, masjid nèka kan paèsalameddhi bân taon. Kaulâ serrèng madâpa' è man-ka'dimman. Masjid èsalameddhi nèka bânnè masjid sè nyo'onnaghi salamet. Kaulâ sampè' mangkèn ta' toman ngèdhing bhertha bâdâ masjid maso' naraka. È dimma bâdâ masjid maso' naraka? Adâ', ma' èsalameddhi. Bânnè masjid sè èsalameddhi, bânnè masjid sè ènyo'onnaghi salamet, tapè kalabân acara mangkèn ka'dinto jemaah Masjid At-Taqwa nèka ènyo'onnaghi mandhâr pagghuna apolong bân masjid sampè' ka sowarghâna Allah. Karna ulama nèka bhidhâ pendapat. Ulama nèka bâdâ sè adhâbu, è sowarghâ nèka budiyân lakar masjid nèka sè èpamaso' sowarghâ budiyân. Ulama bâdâ sè apendapat bahwa budiyân masjid nèka maso' sowarghâ para rabu lakar nèka. Ainul masjid nèka lho, kahèran masjid sè mangkèn nèka lho, sehingga sèra mangkèn sè ma'-masemma' ka masjid, sè ama'morraghi masjid, maka budiyân bhâkal èghibâ bi' masjid ka'dinto para rabu dâ' ka sowarghâna Allah. Siratal mustaqim. Orèng sè akurban nompa' embi' bân sapè. Orèng sè amalla bhâghus padâ bân kèlap nappor padâ bân dhâp-keddhâp. Kaulâ bân ajunan mungkin untuk padâ bân dhâp-keddhâp, ya bhunten, mungkin, ya bisa saja, bisa bâdâ. Kèng umpama bhunten mandhâr kaulâ bân ajunan termasuk sè èghibâ'â masjid, sehingga kaulâ bân ajunan budiyân noro' masjid. Sadhâjâ mungkin ghâgghâr, kèng sè noro' masjid ka'dinto ta' kèra ghâgghâr ka naraka jahannam, kaulâ bân ajunan bhâkal dâpa' dâ' sowarghâna Allah. Allahumma. Sèra sè nyombhâng ka pembangunan masjid, sèra sè abhâjâng ka masjid, nèka budiyân bhâkal noro' masjid. Neng-enneng è bun dimmana, tergantung sombhânganna. Iyâ, èpapadâ jâ' ta' padâ sombhângan. Mon nyombhâng 1 juta, neng è paimaman. 500, tang-ghentangan è nga'-tengnga'anna kassa. Mon 100.000, nyandhâr è bâng-labângnga è hadra kassa. Mon 20.000, asanappel ka pang-pang. Mon sè masang 2.000 rowa, wong nèngkong è dhâk-ondhâk è bâbâ nè. Masjiddhâ mangkat ghâgghâr ka bâbâ orèng adâ'. Bhunten nèka ghibâ kabbhi, karna al-mu'ta bi qadril mu'ti. Paberri' nèka ta' èokor dâri pèssè, tapè èokor dâri kamampuanna orèngnga para rabu. Dhâddhi sè 2.000 belum tentu kènè', bisa saja sè 2.000 lebbi rajâ nilaiya ètèmbhâng sè 100.000, tergantung kamampuanna orèng. Kan ta' dhâ-padâ kamampuanna orèng nèka. Èngghi, kan? Ta' dhâ-padâ. Mangkana sodako nèka ta' kodhu bânnya', sè penting ta' dhiddhi'. Wah, ahoy, ko'. Lha, sanèka maksoddhâ, ta' kodhu bânnya'. Bârâmpa? 10.000. Kan ta' bânnya', tapè ta' dhiddhi'. Mè' ta' dhiddhi'. Orèngnga sè nyambhâng 10.000 andi' pèssè 20.000 kabbhina. Kan ta' dhiddhi' nèka, jhâ' rèngan saparo dhunnyana sè èbâghi. Mon pèssèna ta' bânnya', kèng ta' dhiddhi' para rabu. Nyombhâng la karnèng 10.000 ka masjid, tapè makè 10.000 orèngnga andi' pèssè 20.000 kabbhina. Berarti mon masang 10.000, saparo dhunnya sè èbâghi nèka. Bâdâ nyombhâng 1 juta. Sè nyombhâng 1 juta andi' pèssè 10 juta. Bânnya'an sè 10.000 bân 1 juta para rabu. Oke. Karna 10 juta nèka saparona 5 juta. Masang nèng 1 juta nèka. Sè andi' pèssè 20.000 masang 10, kan saparo dhunnya sè èbâghi. Kamma bânnya' pèssèna, bânnya'an 1 juta. Mon ghânjhârânna, bânnya'an 10.000. Mangkana mon aberri' 10.000. Abhânten ongghuwân. Nèka lakar sanèka lakar. Dhâddhi bânnè èokor dâri pèssèna rèng asadhâka, nèka èokor dâri kamampuanna orèngnga. Mon pas èokor dâri pèssè, para rabu, karo ghi-soghina kassa sè maso' sowarghâ rat-malarat nè potthon budiyân. Bhunten, sampèyan sè masang 2.000, sementara sè soghi masang 500 juta, nèka ghânjhârânna bisa saja padâ, karna èokor kalabân dhunnyana kaulâ bân ajunan bâng-sèbâng, para rabu. Mangkana ghulâ madâpa' è man-ka'dimman lebbi acara 1000 arè. 1000 arè nèka ca'na ghulâ jhâ' pas apendapat kodhu rajâ. Kan è Madhurâ nèka mon bâdâ acara 1000 arè, kodhu rajâ. Kan sanèka kan kodhu rajâ kan? Ta' kodhu rajâ 1000 arè nèka, tèghâl ngala' samampona bhâi. Mon mampona ngonjhâng 20 orèng, tèghâl, jhâ' ngonjhâng 50 orèng. Tako' nangghi aotang ka BMT. Èngghi. Mon mampu ngonjhâng 100, tèghâl jhâ' ngonjhâng 500. Pala ta' mampu èparajâ, ta' osa parajâ tèghâl. Jhâ' jhâ'-ngajhâ jhâ' sampè' aotang. Yâ kèng mon sampèyan soghi bisa èparajâ, yâ jhâ' pakènè', tako' pèssèna èkakan raprap. Sasowayaghi nèka lho. Mampu ngonjhâng 10 orèng, anapa 1000 arè nèng 10 orèng? Yâ, atorè ta' ponapa. La ngonjhâng majhâdhi' ponakan èpar bhisan, kan nyaman berkat ta' kalowar sakalè, ro. Èngghi ta' osa parajâ. Ta' osa parajâ mon ghi' tang-taotang, tèghâl kala' kamampuanna sampèyan. Karna èokor kamampuanna sampèyan, pagghun rajâ nilai meskipun pèssèna sakonè', karna èokor dâri andi'na sampèyan sè andi' obâng nèka. Bânnè èokor ponapa sè peddhâng katèngal nèka, para rabu. Napa ca'na kamampuanna ghulâ bân ajunan? Daripada ka Sorbhâjâ nompa' dokar, acarana rajâ ollèna bâng mekkar. Dina nè'-kènè' bhâi, sè penting pèssèna dhibi'. Jelas, jelas. Paham, ghi? Kan sanèka Madhurâ nèka, mon 1000 arè kodhu rajâ. Molodhân polè nè, sè kèca'aghi molodhân. Bu, pas jung-ngejjhungan, jung jâ-rajâ'ân berkat. Jhâ' ngarèya rè, sampotong mètongan èssèna jhâjhân rè. Ha, tabruk nambiyân, yu. Oh, pan sè lakè' dâteng ka onjhângan pas èbukka' berkat. Bârna bâllu' jhâjhânna, Ka'. Bâri', Lè', bâri' 12. Nang-ghinang, alè-alè. Èbitong kabbhi. Apal ro, Ka', ro? Coba ghu' lagghu' mon la molodhân la tangghâl 25, pas nyaghi. Kon sapa, Lè', sè ghi' ta' amolodhân? Karè kapètto, Ka'. Kon Ka' Misnari ghi' ta'. Kon Bu' Sutiya ghi' ta'. Kon Ka' Misdin ghi' ta' apal mon coma. Bahaya nèka. Bâdâ terro kadhâng polè, pas cocok bân sè lakè'. Soro molod dhibi' ta' patè bhilâ. Ding orèng èbitong kabbhi, bâdâ pas cocok bân sè lakè' panyakèddhâ. Mon tatangghâna teppa' ka sè malarat, pas ana'na sè èro kaonjhângan. Kakè kaonjhângan, Cong. Kakè, Pa', engko' kennyang. Mon teppa' ka sè malarat samolodhân, pas kennyang. Padahal Nabi Muhammad, "Idza da'ahul miskin ajabahu ijabatan mu'ajjalah." Mon sè ngonjhâng miskin, Nabi Muhammad dhuli berka' para rabu. Nabi Muhammad dhuli ènta. Kè As'ad Samsul Arifin Sokoraja nèka toman èonjhâng abhâreng, sèttongnga soghi, sèttongnga malarat. Sè ngonjhâng abhâreng sè manamoy. Ejjhâmma padâ. Kè As'ad Samsul Arifin ka'dinto entar ka sè malarat. Sè soghi, ta' èentarè jhâ' bâktona abhâreng. Parèksanè bi' orèng. Ma' entar ka sè malarat ajunan, Kèyaè. Sè malarat rè, sè long-molong ollè ataonan rè. Mon ta' èentarè bi' engko' pas acarana gagal, ta' kèra bisa aghâbây acara polè. Sè soghi jhâ' gagal satèya, lagghu' la amolodhân polè. Mon teppa' ka ghulâ, sè soghi entarè ka adâ'. Abâ' cem-macem ghi' takerbuy padâ, ka. Mon teppa' ka sè soghi amolodhân, jhâ' onjhângan kol 2, kol 1 la adhu bârâ' dâ' sè. Jhâ' kol 12 bi' bin jâgâ kon ka' towan. Apa lè'? Ini sabiyasana matta'an. Matta'an. Oh, sè lakè' dâteng è bâbâk, èrebbhu bi' binèna makè ana'na ta' mèlo. Èntè' na' kongkèng mètong bânnè kèng ngala' apa èbitong. Kalagghuna ka pasar Pasian, dhâddhi sapasar sè èkarasan, lè', kon ka' towan rajâ'ân taon bâri' èko. Arapa, Bu'? Haram adâ' nya' lettèk ka satèya. Bhender? Oh, iyâ, Ka'. Ghu ta' ngako, Ka'. Ngako. Jhâ' sanèka manossa nèka. Mon ollè terro ollèya bânnya', kèng mon bân dhibi' aberri' ka orèng, aberri' sè palèng jhubâ'. Coba nèka soro kaolemman, bâdâ acara 1000 arè soro kaolemman. Ghu ta' di roma ngèbâ tèng-tèngtèng bâriyâ dâ' essèna. Dâpa' kalowar, ambu ka toko, bâdâ bherrâs, Lè'. Bâdâ, Bu'. Ghân bârâmpa sakilo? 18. Bâdâ sè jhubâ'ân, Lè'. Oh, cè', hahaha, yo. Bâdâ ghân 16 kèng ancor. Ajâ sè palèng modâ èko. Sè palèng modâ ghân 14 kèng bânnya' kapang. La ajâ, Lè', sakilo satengnga. Allah, jhâ' entar ka rèng matè ngèbâ'aghi kapang odi'. Towan romana jhung pènterran polè. Wah, ètana' ka adâ' sè bâdâ kapang ajâ, Ka'. Wah, èangka'aghi ka sè kaolemman, jâ. Adâ' sè ngakan 2 jam ta' marè mèlè kapang è bibirra dâi. Towan romana ngoca', "Bâdhu kapangnga kakè," jâ, èko. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, masjid ka'dinto para rabu èako dâlem sareng ajunan Allah. Bânnè Allah parlo dâlem. Allah ta' bhuto tempat. Bân sadhâjâ sè bâdâ è bhumè ka'dinto kaagunganna Allah. Mè' èako dâlemma Allah. Karna masjid ka'dinto para rabu molja. Nèka dhâbuna Imam Jalaluddin As-Suyuti, pa'-napa'a saos mon èakowaghi dâ' Allah nonjhu'aghi sakèng dâri moljana bhârâng. Mangkana tempat sè palèng molja è bhumè ka'dinto masjid. Sakèng dâri moljana masjid sampè' masjid èako dâlemma Allah. Mangkana torè jâgâ para rabu. Torè jâgâ masjid ka'dinto dâri parkara-parkara sè ta' saè. Bahkan orèng sè ajâgâ masjid ka'dinto, neng kètab èdhâbuwâghi salah satunya dhimèn bâdâ sèttong sahabat asmana Ummu Mahjan. Ummu Mahjan nèka maso' sowarghâ gara-gara asapowan masjid, abersèyan masjid. Bahkan Kanjeng Nabi sampè' duka gara-gara Ummu Mahjan nèka wafat, Nabi Muhammad ta' èparèngè kabhâr. Nabi Muhammad, "Fadzahaba bihim ila qabriha." Ketika onèng Ummu Mahjan sè biyasa asapowan nèka wafat, "Faghadaba ghadban syadida," duka polana ta' èkabâlâ, polana ta' aparèng onèng dâ' Nabi Muhammad Ummu Mahjan nèka wafat. Kanjeng Nabi ghi' entar ka kobhurra, bahkan ghi' asolat ghaib è kobhurra Ummu Mahjan. Sakèng dâri moljana orèng sè bâdâ sangkut paot kalabân masjid nèka. Kèng tokang sapo nèka, lè? Bânnè kèng abhâjâng nèka. Mon neng riwayat nèka kèng asapowan. Asapowanna sè bersè nèka, yâ, maso' sowarghâ, pas dâ' remma sè abhâjâng ka' kanto. Oh, insyaallah mon è Pasian nèka bâto kerbhu nèka sobbhu, ta' ènggi, Ka'? Bâdâ sobbhu tor kadhâng Juma'at tok sobbhu. Tanya'aghi bi' tatangghâna, "Kakè cè' pèlak, Ka', bân sobbhu abâr Juma'at tok?" "Ko' bânnè kèng pèlak, Cong." "Arapa, Ka'?" "Engko' ta' apal qunut." Dhâddhi sè abhâjângnga kadhibi' lo. Ya, mon ta' apal kunut kan lagi ka masjid, mon masjid kan amin, amin. Itu. Abhâjâng macem-macem, mangkèn nèka bânnè karo sè ngodâ, makè sè towa bânnya' ta' apal kunut. Tor kadhâng makè apal buntong pas padâ kabbhi. اللهم اهدني فيمن هديت، وعافني فيمن هديت، وتولني فيمن هديت، وبارك لي فيمن هديت. Ca'na malaèkat jhâ' bhungka' colo' ngaraè. Hah? Lastarè. Coba India, yu. Insaf ghulâ mangkèn. Ghântè sholawat, ghi? Ghântè sholawat? Allahumma sholli ala Muhammad. Ongghuwân, kor sholawat sareng-sareng, ghi? Nèka ghântèna lagu nèka. Dhâddhi, jhâ' mènta'an lagu kèya. Kaulâ ana' baik-baik, Bang. Salatullah, salamullah, dawam. على النبي خير المرسلين. صلاة الله، سلام الله، دوام على النبي خير شفيعنا. Asareng. Salat, salam, dawam, على النبي خير صلاة الله، سلام الله، دوام على النبي خير شفيعنا. صلاة الله atas ajunan Ghustè Nabbhi sè jhâ' moljâ'ân. Kaulâ asokkor dâ' ka Pangèran, ngaghungè Nabbhi akadhi ajunan. Shalah, salam, dawam على النبي خير صلاة الله، سلام الله، دوام على النبي خير شفيع. È ka'dinto bâdâ parkompolan sabhâlâ'ân atasakkoran. Kèng nyoprè rahmat dhâri Pangèran, tor ngarep syafaat dhâri ajunan. Shalah, salam, dawam على النبي خير صلاة الله، سلام الله، دوام على النبي khairi syafi'ina. Malar mandhâr ollèya bâlessan. Amin, Bu. Cengngeng. Polè. Malar mandhâr ollèya bâlessan è sowarghâ neng-sennengngan ngoladhi dzat Ghustè Pangèran. Amin, Bu. La haula wala quwwata illa billah. Adhu, pacè' dhâjâna dinna' dhâ. Hai, ko. Polè, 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 pakompak. Malar mandhâr ollèya bâlessan è sowarghâ neng-sennengngan ngoladhi dzat Ghustè Pangèran, tor bisa acabis dâ' padâ ajunan. Shola, salam. Ala nabi khairil mursalin. Salatullah, salamullah, dawam ala nabi khairi syafi'ina. Allahumma sholli ala Muhammad. Kan, ango' andi' ya tembhângnga lagu dhiyâ, Bu? Jhâ' mènta lagu polè, lho. Engkabin bi' ko' marèna, ghi. Ta' bettah sakalè, ko'. Napa? Oddhiyaghi kabbhi. Lèkèn sè èonjhâng ghi pangettèsan ghulâ ka' kanto, dhi. Pola nyangghu son horeg ghulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Sajjhâm la. Korang ngonjhâng polè, Bu. Pon, bâdhina polè. Dhâddhi, bâdâ bârâmpa sè èakowaghi ka Allah para rabu è dhunnya nèka? Bâdâ empa'. Anapa bhârâng nèka mè' èakowaghi ka Allah? Anapa mè' èako bi' Allah? Padahal sadhâjâ ka'dinto kaagunganna Allah. Karna sakèng dhâri moljâna bhârâng sè èako bi' Allah. Nomer sèttong, masjid èako dhâlemma Allah. Sadhâjâ masjid ka'dinto dhâlemma Allah. Mangkana asmana masjid nèka ghi' la nganèka pon At-Taqwa, Baitur Rahman, Baitur Rahim. Baitur Rahman nèka ghi' romana Allah, Baitur Rahim nèka dhâlemma Allah, para rabu. Sè nomer duwâ', sè èako bi' Allah nèka orèng sè ahli Al-Qur'an. Sèttong hadis dhâbuwâghi, "Inna lillahi." Andi' lakè sè nyambit itu. Tolès, Lè', 0823. Ajo inna. Cè' lè kodhâng inna lillahi, ghi' ètambâi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi ahlina minan nas. Saongghuna Allah nèka andi' kalowarga dhâri manossa. Sahabat ghetton, masa Allah andi' kalowarga dhâri manossa? Masa bâdâ manossa dhâddhi kalowargana Allah? Èparèksanè bi' sahabat, "Man hum ya Rasulullah?" Sèra manossa sè èkabâlâ kalowargana Allah? "Hum ahlul Qur'an, ahlullah." Orèng-orèng sè ahli Al-Qur'an, orèng-orèng sè ngajhi, orèng-orèng sè apal, ta' Ta' apal, tapè ahli ngajhi Al-Qur'an nèka èako kalowargana Ghustè. Lha, ma' èako kalowarga, ya Allah, maksodda dâ' remma nèka kan janggal jhâ' la manossa èako kalowarga. Sakèng dâri moljâna orèng sè ahli Al-Qur'an sampè' èako kalowarga bi' Allah, artèna orèng ka'dinto para rabu mon la ahli ngajhi Al-Qur'an ta' kèra maso' naraka. Naraka ta' kèra nello', naraka ta' kèra ngello' dâ' ka sèttong orèng fi jaufihil Qur'an, sè è dâlem dâdâna ka'dinto aèssè Al-Qur'an. Insyaallah kadhi ajunan sadhâjâ nèka. Amin, Allahumma. Mandhâr bi' Allah èpadhâddhiyâ orèng-orèng sè ahli ngajhi Al-Qur'an. Kèng ta' langkong bânnè karo ngajhi, mon ngajhi nèka ghi' pasaè sakalè para rabu, pasaè sakalè. Karna makè la ngajhi Qur'an, mon nadâna nèka lopot, sè ngèdingngaghi nèka bânnè khoso', tako'. Èngghi, padâna bân ghi' buru innalillahi, kassa kan ayat kassa. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Ayat nèka. Kèng mon laguna lopot, sè ngèdingngaghi bânnè khoso', marèngès. Wah, ngodi mik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aparèng onèng dâ' sadhâjâna masarakat Bâncè' Bârâ'. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sè èbâca Qur'an kèng sè ngèdingngaghi tako' nèka. Arapa? Laguna lopot. Ma' tako', karna lagu nèka lagu sè èghâbây ko'-nako'è sampèyan lambâ' mon ta' lem asarèn. Na'-kana' kènè' ta' lem tèdung. Jrengkong, jrengkong, jrengkong. Mon pagghun ngèding, eppa' pabhuko' ghâlem sarong. Bau. Bau. Mangkèn bhâi ghâbây lagu. Inna lillah. Ya tako' jhâ' nèka. Apa kan sanèka lambâ' kan ghi, mon ana' ta' lem ngèdhâ kassa. Kan pabhuko' ghâlem sarong. Oh, mar ketthek ngèdhâ ana'. Ana' ngèdhâ. Alhamdulillah, embung sè èbaung bi' eppa'na. Andi' alè' baung aja la. Pon, nomer dua, nomer tello'. Ponapa sè èako bi' Allah? Sè nomer tello', para rabu, sè èako bi' Allah ka'dinto. Èngghi ka'dinto ibâdâ pasa. "As-saumu li wa ana ajzi bihi." "As-saumu li," pasa jâ untuk engko'. "Wa ana ajzi bihi," bân engko' sè aberri' bâlessan ka pasa. Dhâddhi kan janggal ca'èpon ulama, ma' bisa pasa jâ untuk engko', bâ makè bhâjâng kan untuk Allah, masa' bhâjâng bânnè untuk Allah? Masa' zakat bânnè untuk Allah? Kan kabbhi untuk Allah. Kenapa kok as-saumu li wa ana ajzi bihi, engko' sè aberri' bâlessan ka pasa? Bâh, makè bhâjâng kan Allah sè aberri' bâlessan. Ma' dâlem masalah pasa mè' èako Allah sè aberri' bâlessan. Nèka ca'èpon Imam Jalaluddin As-Suyuti para rabu, sakèng dâri moljâna ibâdâ Ramadan, sampè' ibâdâ Ramadan nèka èako untuk Allah bân Allah sè aberri' bâlessan. Sabâgiyân ulama laèn adhâbu, sakèng dâri istimewana pasa, "As-saumu li," pasa jâ untuk engko', mè' kabâlâ untuk engko'. Ibâdâ pasa nèka adâ' orèng onèng, sè onèng coma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng abhâjâng, ètemmo, Ka', sè abhâjâng bân sè ta' abhâjâng bhidhâ. Orèng ngajhi, ètemmo sè ngajhi bân sè ta' ngajhi. Sè ngajhi asowara, sè lo' ngajhi ta' asowara. Kecuali mon sè ngajhi padâ ta' asowara, pas nèka. Sè ngajhi bân sè ta' ngajhi temmo. Sè abhâjâng bân sè ju'-toju' bhidhâ. Kèng mon pasa lo' ètemmo, Ka'. Sè apasa tèdung, sè lo' apasa tèdung, sè kemma sè apasa? Lo' ètemmo. Sè koros jiyâ. Ampo sè koros juwâ sè lo' apasa, Ka'. Biyasana. Tapè mon è kanto pasien nèka, wo, insyaallah aman. Amin. Karna ghulâ sè sa'-pasa'an kan lèbât kanto ka bârâ' ka tèmor, biyasana sè pangajiân ka Sumenep sa'-pasa'an. Alhamdulillah, molaè dâri Banyuates sampè' dâpa' Koto Potè nèka bârung pèngghir jhâlân bârung ngakan kassa' atutup kabbhi. Mon ngakana, lèbât budi. Nèka nyamana warung sundel bolong, ya adâ' abugel è budi bulong iki. Enjâ', mon è Madhurâ pasa kabbhi. Ta' padâ bân tempat laèn, ghellâ' non. Mon ro' kota-kota besar seperti Surabaya, Jakarta nèka, ghulâ nèka nyaksèyaghi dhibi', sa'-pasa'an nèka biyasa ako'-roko'an è lowar embong nèka biyasa. Sèng Jum'adhân kassa'. È kanto masjid nèka la khotbah duwâ'. Mon è Jhâbâ nèka ghellâ' non, lar-kalèr. Di sepeda motor ta' toron, mobil ta' ambu biyasa. Mon è kanto Jum'adhân, dimma bâdâ kè'-lakè'an bâdâ ro' war-lowar mon la khotbah. Adâ' bâdâ è bengkona, Ka', èngghi. Dhâddhi, yap-siyap ka masjid, yap-siyap petthong, èngghi. Sampè' orèng dâteng pagghun yap-siyap. Ta' mangkat. Arapa la? Berkat ta' mèlo. Allahumma sholli ala Muhammad. Wa ana ajzi bihi. Sebagian ulama nafsèrè, mè' Allah sè aparèng bârâsân pasa. Maksodda napa? Sadhâjâ ghânjhârân nèka èpangghi jumlana, bârâmpa bâlessanna. Bhâjâng èghânjhâr 10, asiwak tambâi 70. Sadhâjâ bâdâ okoranna. Kèng untuk ibadah pasa sampè' samangkèn adâ' ulama sè onèng bârâmpa ghânjhârânna pasa. Mangkana dhâbuwâghi, "Wa ana ajzi bihi." Pon, masjid nèka dâlemma Ghustè. Ahli Qur'an nèka kaluwargana Ghustè. Ibadah pasa nèka ibadah untuk Ghustè. Sè nomer empa', para rabu. "Ala inna Rajaba syahrullah wa Sya'bana syahri wa Ramadan syahru ummati." Rejjeb nèka bulânna Ghustè. Ma' bisa Rejjeb bulânna Allah, makè bulân takèpè' kan bulânna Allah kèya. Nèka ca'èpon ulama, sakèng dhâri moljâna Rejjeb, sampè' Rejjeb ka'dinto ènisbataghi dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampè' Rejjeb ka'dinto para rabu èakowaghi dâ' Allah. Padahal sadhâjâ bulân ka'dinto bulânna Allah. Adâ' orèng sè andi' bulân. Ma' èakowaghi ka Allah bulân Rejjeb, sakèng dhâri moljâna. Dhâddhi, sè empa' ghi' bhuru èakowaghi ka Allah sadhâjâ sakèng dhâri moljâna. Sèra sè ma'-masemma' ka sè empa' nèka bhâkal noro' moljâ, para rabu. Sèra sè semma' nolongè ka sè empa' bhâkal moljâ. Sè semma' ka masjid, semma' ka Qur'an, sè semma' ka orèng ahli Al-Qur'an, sè semma' dâ' ka Ramadan, bahkan sè semma' dâ' ka bulân Rejjeb, ka'dinto bhâkal moljâ mongghu Allah. Insyaallah, ajunan tamaso' orèng sè moljâ, karna ajunan malem mangkèn ka'dinto tamaso' orèng sè ma'-masemma' dâ' ka sè ampon moljâ bân èako dâlem Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samoghâ'â kamoljâ'ân ka'dinto èpapagghun sampè' ka akhèrat. Kaulâ bân ajunan sadhâjâ èpamaso' sowarghâ bi ghairi hisab. Amin. Allahumma. Saka'dinto sè bisa èpadâpa' sajjhâm persis. Abâ' ca'na arang korang ngetthok, iyâ sè è bâbâ nyangghu ta' lèca' è attas bi' kakè. Mayu noro'. Lo' èpakorang bi' ko'. Pon, sapora, sanaos sambi aghâjâ'. Pak Kiai. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا وإلى جميع من اجتمعنا بسببهم. اللهم نور قلوبنا بنور معرفتك كما نورت السماء والأرض بنور شمسك أبدا أبدا. اللهم اختمنا بقول لا إله إلا الله. وارحمنا وجميع الحاضرين إذا صرنا وصاروا من أهل القبور. فإن لم ترحمنا ومن يرحمنا غيرك يا مجيب السائلين. اللهم اجعلنا وجميع الحاضرين من أهل الشفاعة ومن أهل السلامة ومن أهل الجنة، وأدخلنا الجنة مع السابقين الأولين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد. والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا أحمد سيد وعلى Sareng-sareng, bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Sèra sè ghi-lèngghiyân sabellum jâgâ ètotop kalabân pamaosan ghi' bhuru para rabu, maka sadhâjâ dhusa sè bâdâ è majlis ka'dinto bi' Allah èsapora. Sadhâjâ bhârâng sè ta' saè, sè ta' cocok è majlis ka'dinto bi' Allah èsapora. Bânnya' akandhâ, bânnya' aghâjâ' bhâghellâ', ta' kèra teppa' kabbhi, karna orèng mon bânnya' kandhâ nèka pagghun bânnya' kalèrona. Samoghâ'â sareng Allah èsapora bân ta' langkong sapora'aghi. Thank you, Ka'. Buk, sapora'aghi. Mandhâr lanjhâng omor, mandhâr bi' Allah tapangghiyâ polè neng kasempatan sè laèn, dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho Allah. Akhiran, tsumma assalamualaikum.